Гәылрыԥшь араион Мархьаул ақыҭа инхо Рудик Ламиа ихаҭа иааӡоит фҩык ахшара. Рудик ихшара хәыҷқәоуп, ашкол иҭоуп Аҟәа. Аиҵбыратә классқәа рҿы аҵара рҵоит. Есыҽны урҭ арахь иаанагоит ақыҭа автобус. Интернат сҭоуп сара, ахәбатәи акласс сҭоуп, ибзианы аҵара сҵоит. Уандухалак занааҭс иаухырц иуҭаху, иуҭаххарц иуҭаху? Сыврачхарц, ма начальник. Рудик Ламиа ихшара реиҳабы Беслан 14 шықәса ихыҵуеит. Ааигәанӡа иара аҵара иҵон Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы. Аманзаара иахҟьаны иҵара ааныжьны уажәы аус иуеит рыҩны ааигәа иҟоу ахаҳә аус ахьадырула азауад аҟны. Аҭаацәа ду зыҩноу ҩны х-уадак роуп иамоу. Иара аҭагылазаашьагьы акыр иуадаҩуп. Ахыб ақәа кылсуеит, ибжьысит аҭуан, адашьма. Ашәқәеи аԥенџьырқәеи ракәзар, иԥсахтәуижьҭеи акыр ҵуеит. Аҭахуп, фонарик аҭахуп, иҭҟьаны аԥша цәыҵышәшәо разара. Ахшара рацәа рааӡараҿы имаҷымкәа ауадаҩрақәа зԥыло Рудик Ламиа ихатәы мчқәа рыла алшара имам арҭ апроблемақәа рыӡбаразы. Иара излаиҳәо ала, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара имоуц. Ҩышықәса раԥхьа ирҭаз архьшәашәага атәы ҳамҳәозар, иара уигьы хымз иреиҳаны аус амуит. Рудик иҳәоит иара ибаҩ дшацәымаашьо. Рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, нхаҩык иаҳасаб ала иара изануп арахә, иара убасгьы бжала аџьма ихьчоит. Аха, ишдыру еиԥш, афатә адагьы ашкол иҭоу ахәыҷқәа ирҭахуп ашәҵатәы арҵагатә маҭәахәқәа. Абарҭқәа зегь рыла ахәыҷқәа реиқәыршәара анхаҩ макьаназ илшом. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп Рудик ихьчо аџьмақәа абнаҿы аԥхасҭа маҷымкәа ишроуа. Абри ижәбо ақәыџьма аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҭанархеит 30 хы инарзынаԥшуа аԥсаса. Уажәазы Рудик Ламиа гәазыҳәарас имоу акызаҵәык ауп, ихшара зыҩны иааӡо иҩны аиҭашьақәыргылара. Акомиссиа ааир, иахәаԥшыр, егьир, иаҳа нас, дара хәаԥшны ицар, иҟаҵатәу шыҟаҵатәу дара иацхыраара иаҭаху дара ирымдыруеи. Абас ала инхоит ԥшьҩык ахацәа рқәа иахьырзҳауа аҭаацәара. Издыруада, урҭ аԥхьаҟа ҳтәыла ахьӡ ҭызго ҵеицәаны иҟаларгьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.